Nalunaaqutaq qulinngoriartorpoq. Siumut immikkut ataatsimeersuarnera nalunaaquttap akunnerata ataatsip missaa qaangiummat aallartereerpoq. Ataatsimilli amigaateqarput. Partiimik pilersitseqataasoq ippassaammat tikissimasussaagaluaq suli takkutinngilaq. Silalu isikkivigippallaanngilaq. Akunneq ataaseq qaangiuttorlu tikiinnaqaaq. Tassa nalunaarutigiartulerpara takanunga Siumukkormiunut siullerpaamik nalunaassunga qanoq iliorniarnerlunga. Ulapputissaqarporlu. Tuaviorlunga takanunnalerpunga massakkut. Allalli siulittaasutut qineqqusaarlutik nalunaaruteqareersut pissangalluinnarput. Assersuutigissagukku anguniagaqaraangama soorlu qaqqasiorniarlunga qaqqaq qaqinialeraangakku qilanaralugu ornittarpara. Kisianni aamma pissangasarpunga. Ippassaq ima taanna qineqqusaarut suliarinikuusara computerip ajutoornikuutaa ullaarnganinngaanniit allaqqinnikuuara. Taanna soorunami uggornarpoq kisianni ajunngilaq qamaniitikkakku piareersimavunga. Qilanaaqaanga naammassinissaa. Tassa partiit siuttortaarniassaaq taanna pingaarnerpaavoq. Aamma una qularitissaanngilaq Siumummi siuttortaassaagut. Uummannamiit Siumut siulittaajussaatut sassaqquarput Lars Emil Johansen. Lars Emil Johansen ulluni kingullerni pissangatitsisimasoq kaammattorneqarami aamma siulittaasussatut sassarpoq. Qineqqusaarnersuaqaannaqaarlu. Politikkikkut misilittagaqarluarpunga Naalakkersuisuni, Inatsisartuni, kommunimi, Folketingimi kattuffilerinermik annertuumik misilittagaqarpunga, siulittaasuunermik misilittagaqarpunga. Ulluni atoruminartuni, atoruminaatsunilu siumuvunga. Nammaqataavunga, nammaqataaqqissaanga. Kisianni aamma maluginiartarpara Lars Emilillu assigiinngitsunik assigiinngitsupilussuuvugut, assersuutigalugu aappaqarsinnaanngilagut. Naagga kalaallit saperatta sapinngilluaasarpugut. Taamaammat aqqutissiuuttariaqarparput aamma taanna. Aqumiut qaammiunnaassanngillat, aqumiut. Maannali pissanganartoq nalliuppoq. Ataatsimeersuarnermi najuuttut taasisinnaasut sinerissamiillu peqataasut taasineri kisinneqaleruttorput. Kim Kielsen. Kisinneqarnerinili susoqalernera ersarilluinnarpoq. Paamiormiu 47-nik ukiulik erseqqilluinnartumik tapersersorneqarnerpaavoq. Taasisunit 65-iusuniit 44-nik piukkunneqarluni partiimi ilungersunartorsiorfioqisumi siulittaasunngorpoq. Taamaalilluni 44 taaneqarluni siulittaasunngorpoq Kim Kielsen.